Hamu lae angka dongan sahaporseaon, tatangiangkon ma muse asa hata ni Debata dohot pasupasu ni Tuhan i mamasumasu hita saluhutna, mangingani tempat on, angka ulaon dison, asa mardalan dohot denggan saluhutna. Sebelum talanjuthon ulaon na badia on, saonari di bagasan solsol ni roha, jolo tatopoti ma angka dosadosata, asa tau hita parsidohot di ulaon na badia on. Ahu marhatopoton tu Debata na sun hinagogo, nang tu hamu pe ale angka dongan, paboa naung mardosa situtu do ahu, marhitehite pikiran, hata, ulaon dohot lan hahurangan. Dibahen i salangku, salangku, salangku naung balga, dibahen i huelekelek Maria na badia, na tongtong na so habubuhan, angka surusuruan dohot angka na badia, nang hamu pe ale angka dongan, asa ditangiangkon hamu ahu tu Tuhan Debatanta i. Sai marasi ni roha ma Debata na sun hinagogo i di hita, sai disesa Ibana ma angka dosadosanta, jala ditogutogu ma hita tu hangoluan na tongtong. Amin. Jadi harapannya hari ini kita menaikkan ini, bereng, adong pisang, adong kelapa muda, asa muda terus, kalau muda terus kan semangat terus. Nah, umur boleh tua, hati tetap semangat. Kan? Hidup dong. Baru adong tugu. Na manis. Na manis i. Asa manis sude. Bohi pe ingkon manis do. Molo manis bohi, semangat terus. Kan? Panitia pe harus manis terus wajah ya, jangan pula begini terus. Ah, boras pir, asa pir tondi. Kan? I ma. I do angka simbol-simbol on, adong do ajaran ni. Jadi on pe ingkon diulahon denggan do. On tangiang do on. Melalui angka ni on, tatangiangkon ma tu Tuhan, martangiang ma hita tu Tuhan kan, asa na di ginjang i selamat karejo. Ndang holan di ginjang, di toru pe ingkon jagaon do. Adong, adong. Nah, inilah Mas Jul dari kita sini dan panitia, ada beras sama napuran dan ringgit sitio suara. Kalau orang Batak mengatakan ini, asa tiar ma panggabean, tiar parhorasan, songon napuran. Asa marnapuran ma tong di pande nami, asa hot di angka ulaonna. Ringgit sitio suara ni pomparan ni amanta pamarenta, sipalas roha ni angka maujana, tarlumobi ma di hamu pande nami. Ini pertama, baru ibu. Ndang adong surat tasingot. Lanjut ma. Lanjut ma. Lanjut terus. Oh iya. Jadi taboan ma tu bagas. Los. Tapatangkok waktu. Oleh buan. Gulung, gulung. Asa mereka. Nah, jadi ima, ima, ima. Jadi molo on adong waktu di tio ni, pandai tong dakdanak, ise angka na olo na manis-manis on, asa manis angka bajabata. Di ma tutu. Kempes. Kempes. Orang angin. Orang angin juga. Oh iya. Oh iya. Ima, marroha hamu, kade si Pujagor mendapat. Pangkat mendapatkan Sihotang, manang tung dia angka panitia mangalangka melalui angka na laho sipatupaon ni huria on, songon i ma da nami na pasahathon hajoro Debata, Amanta Debata ma tong na mangalean angka pasupasuna. Horas! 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 Bisa na pangalap logi. Ini do, panitia do, kita botas parjolo. Lanjut, lanjut. Asal masuk tiga-tiga. Udah turun, Bang, Bang. Buat, buat. Kage ma da, buat ma. Mama. Hari-hari tebang rambut kita dulu. Nah, ada anak. Mau? Itu apa pisang ada? Pisangnya baik. Om Marcel, buka mandar pesta pabola. Kasih baik-baik, mau makan. Dia, dia. Kasih baik-baik. Nah, dia, dia. Ini pedare. Yang busuk itu, yang jatuh tadi. Iya. Tapi tepung gereja, so. Mau lebih sama-sama.